Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Miuc Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh, zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Weic naaiv ih zanc zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Domh Jien da'7 zaang da'1 taux 25 yiemc. Domh Jien da'7 zaang da'1 mingh taux 25 yiemc liuz, mbuo juangc jienv hoqc taux Gi^nde^on caux ninh nyei 300 dauh baeng oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ye^lupv^mbaa^an se Gi^nde^on caux jienv gan ninh wuov deix mienh jiez sin nziouv nyei mingh liepc ciangv yiem Haalotv Wuom-Zingv ga'hlen. Mi^ndien Mienh nyei ciangv yiem ninh mbuo nyei baqv bung nitv fatv Mo^le Mbong. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Gan meih nyei mienh ba'laqc camv haic. Yie ziouc maiv haih zorqv Mi^ndien Mienh jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Nzauh heix I^saa^laa^en Mienh oix ceng-hlo doix yie gorngv, Yie mbuo ganh nyei qaqv njoux cuotv yie mbuo ganh. Weic naaiv meih oix zuqc zunh bun zuangx mienh muangx. Haaix dauh gamh nziex sin zinx jienv yiem nor, wuov dauh gunv leih Gi^le^aatc Mbong nzuonx biauv aqv. Wuov zanc maaih 24000 dauh mienh nzuonx biauv, zengc njiec nyei 10000 dauh yiem wuov hnangv. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Gan meih nyei mienh corc camv haic. Meih oix zuqc dorh ninh mbuo mingh taux wuom. Yiem wuov yie ziouc weic meih seix ninh mbuo. Yie gorngv mbuox meih, bun naaiv dauh caux meih mingh, wuov dauh oix zuqc caux meih mingh. Yie mbuox meih, maiv dungx bun naaiv dauh caux meih mingh, wuov dauh maiv duqv mingh aqv. Gi^nde^on ziouc dorh wuov deix mienh njiec taux wuom-hlen. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Da'faanh longc mbietc mbiec wuom hnangv juv wuov deix, oix zuqc bun ninh mbuo ganh yiem norm dorngx. Gueic njiec hopv wuov deix yaac oix zuqc ganh yiem norm dorngx. Longc buoz puangv wuom faaux daaih mbiec wuov deix maaih 300 dauh. Zengc njiec wuov deix yietc zungv gueic njiec hopv. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Yie oix longc mbiec wuom wuov deix 300 dauh weic njoux meih mbuo, zorqv Mi^ndien Mienh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Zengc njiec wuov deix gunv bun gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv aqv. Gi^nde^on bun zengc njiec wuov deix mienh nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv. Mv baac ninh liouh njiec wuov deix 300 dauh. Ninh mbuo yaac longc nzuonx biauv wuov deix mienh nyei bienh fuix caux jorng. Mi^ndien Mienh nyei ciangv yiem Gi^nde^on wuov ndiev maengx nyei horngz. Dongh naaic muonz Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Jiez sin daaih njiec mingh mborqv Mi^ndien Mienh nyei ciangv, weic zuqc yie zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Mv baac se gorngv meih gamh nziex maiv gaamv mingh nor, gunv dorh meih nyei bou, Bulaa, caux jienv meih mingh wuov norm ciangv. Meih duqv muangx haiz ninh mbuo gorngv haaix nyungc, nqa'haav meih ziouc maaih qaqv henv jiez daaih haih njiec mingh mborqv wuov norm ciangv. Gi^nde^on ziouc dorh jienv ninh nyei bou, Bulaa, njiec mingh taux win-wangv nyei ciangv ga'hlen baeng zuov jienv nyei dorngx. Mi^ndien Mienh, Aa^maa^lekv Mienh caux dong bung nyei mienh yiem wuov norm horngz ndongc jopv nyeic camv. Ninh mbuo nyei lorh torh camv gau, saauv zungv maiv zienx ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Gi^nde^on mingh taux wuov zanc, maaih dauh mienh gorngv ninh mbeix nyei mbeix bun ninh nyei doic muangx. Ninh gorngv, Yie mbeix norm mbeix nor, yie mbeix buatc maaih norm mbaale njuov njangx bieqc Mi^ndien Mienh nyei ciangv zong zuqc ndopv-liuh mbaang, zungv mbienv nzuonx mbitv mbei nyei yiem wuov ndau. Ninh nyei doic dau, Naaiv I^saa^laa^en Mienh, Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on nyei nzuqc ndaauv. Tin-Hungh zorqv Mi^ndien caux yietc zungv jun-baeng jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev mi'aqv. Gi^nde^on haiz liuz naaiv norm mbeix caux porv mbeix nyei eix leiz, ninh ziouc baaix Tin-Hungh. Baaix liuz ninh nzuonx I^saa^laa^en Mienh nyei ciangv mingh gorngv, Jiez sin daaih maah! Ziouv zungv zorqv Mi^ndien Mienh nyei jun-baeng jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Gi^nde^on ziouc zorqv wuov deix 300 dauh baeng bun nqoi zoux buo guanh. Ninh bun dauh dauh nanv jienv jorng caux nie-morh kungx dapv douz-baav gu'nyuoz. Gi^nde^on mbuox ziangx ninh mbuo, Meih mbuo mangc yie maah! Yie hnangv haaix nor zoux, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Taux ciangv ga'hlen, baeng zuov nyei dorngx, yie zoux haaix nyungc, meih mbuo yaac gan jienv zoux. Yie caux gan yie wuov deix biomv jorng nyei ziangh hoc, meih mbuo weih gormx Mi^ndien Mienh nyei ciangv nyei mienh oix zuqc biomv meih mbuo nyei jorng yaac heuc jienv gorngv, Weic Ziouv yaac weic Gi^nde^on. Gi^nde^on caux gan ninh wuov deix 100 dauh mienh ziouc mingh taux ciangv ga'hlen ndaamv muonz nyei dorngx, doix Mi^ndien Mienh coqv hoqc tiuv liuz siouv gaengh mienh nyei ziangh hoc. Gi^nde^on mbuo ziouc biomv ninh mbuo nyei jorng, yaac mborqv huv dongh ninh mbuo nanv jienv nyei nie-mor. Buo guanh baeng zungv biomv jorng yaac mborqv huv nie-mor, zaaix jieqv buoz nanv jienv douz-baav, mbiaauc jieqv buoz nanv jienv ninh mbuo oix biomv nyei jorng. Ninh mbuo yaac heuc jienv gorngv, Nzuqc ndaauv weic Ziouv yaac weic Gi^nde^on. Gi^nde^on mbuo gorqv-mienh souv jienv gorqv-mienh nyei dorngx weih gormx ciangv. Mi^ndien Mienh nyei jun-baeng mbiouh mbiouh nyei heuc jienv tiux biaux. Gi^nde^on mbuo biomv 300 norm jorng wuov zanc, Ziouv bun gormx wuov norm ciangv nyei Mi^ndien Mienh longc nzuqc ndaauv, Meih daix yie, yie daix meih. Jun-baeng biaux gan Se^le^laa Mungv mingh taux Mbetc^citv^taa Mungv, aengx mingh taux Aa^mben^me^ho^laa Mungv, nitv Tapv^mbatc Saengv nyei gapv-jaaix. Gi^nde^on heuc Napv^taa^li, Aa^se caux yietc zungv Maa^natv^se Deic nyei I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih tengx zunc Mi^ndien Mienh mingh. Gi^nde^on bun douc fienx mienh cuotv mingh gormx E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx mbuox mienh, njiec daaih tengx jienv mborqv Mi^ndien Mienh, yaac yiem ninh mbuo wuov ndaangc maengx caangv jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei norm-norm jauv-bouc mingh taux Mbetc^mbaa^laa^aa Saengv. Wuov deix douc fienx mienh heuc E^faa^im nyei zuangx mienh cuotv daaih. Ninh mbuo ziouc caangv duqv Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom-bouc mingh taux Mbetc^mbaa^laa^aa. Ninh mbuo yaac zorqv duqv i dauh Mi^ndien Mienh nyei bieiv zeiv, O^lepv caux Se^epc. Ninh mbuo yiem O^lepv nyei la'bieiv-mbaengx daix O^lepv, yaac yiem Se^epc nyei nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh daix Se^epc, aengx zunc jienv Mi^ndien Mienh mingh. Ninh mbuo yaac dorh O^lepv caux Se^epc nyei m'nqorngv daaih taux Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx bun Gi^nde^on. Ging-Sou hnangv norm dangh ziux yie zaux mbieqc, yaac zoux njang ziux yie nyei jauv. Ging-Sou hnangv norm dangh ziux yie zaux mbieqc, yaac zoux njang ziux yie nyei jauv. Dongh yie haiz gamh nziex, dongh yie haiz gamh nziex, yie yangh dorngx jauv, mv baac meih corc yiem yie ga'hlen. Yie maiv gamh nziex haaix nyungc, daaih faanh meih yiem nitv yie, tov yiem nitv jienv yie taux setv muonz. Ging-Sou hnangv norm dangh ziux yie zaux mbieqc, yaac jaax. Ging-Sou hnangv norm dangx. Ging-Sou hnangv norm dangx ziux yie zaux mbiev, yaac zoux jangx ziux yie nyei jaax. Yie gengh maiv la'kuqv aqv. Yie gengh maiv la'kuqv, meih hnamv weic yie mv baac, weic yie nyei hnyouv corc dongh jienv jauv mingh. Yesu dorh yie jauv, yaac ken yie ninh jienv maengc. Yie oix hnamv meih taux setv mueiz. Ging-Sou hnangv norm dangx ziux yie zaux mbiev, yaac zoux jangx ziux yie nyei jaax. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo yaac buatc gorngv Gi^nde^on maaih sienx fim, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh nyei waac zoux. Mbuo pou-tong lungh ndiev mienh nor, haaix norm guoqv mingh caux ganh norm guoqv mborqv jaax, mbuo zungv hiuv duqv gorngv haaix norm guoqv nyei mienh gauh camv, haaix norm guoqv nyei baeng gauh camv, wuov norm guoqv zungv ndongc haaix gauh oix duqv hingh aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maaih 30000 I^saa^laa^en Mienh gan jienv Gi^nde^on mingh mborqv Mi^ndien Mienh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mingh zoux baeng nyei mienh, mingh mborqv jaax nyei mienh nor, se dorh ninh mbuo nyei maengc dorngx jienv mingh. Ninh mbuo mingh yaac mv hiuv duqv gorngv mingh liuz daic fai mingh liuz aengx duqv nzuonx, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Doix zuqc daamv faix nyei mienh nor, ninh mbuo mingh zoux baeng mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv haaix zanc yaac sin zinx jienv yiem, gamh nziex jienv yiem. Maaih camv nyei laaix ninh mbuo daamv faix gamh nziex daaih, ninh mbuo ziang naaic mv maaih qaqv mborqv jaax. Maaih ziex nzunc laaix ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo zuqc suei ninh mbuo nyei win-wangv. Se laaix ninh mbuo gamh nziex daaih, ninh mbuo ziouc maiv haih mborqv jaax cingx daaih suei. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo, I^saa^laa^en Mienh caux jienv ninh mbuo nyei bieiv Gi^nde^on mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Gi^nde^on, I^saa^laa^en nyei baeng ba'laqc camv haic. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox Gi^nde^on mbuox ninh nyei I^saa^laa^en baeng, dongh haaix dauh gamh nziex mborqv jaax nyei jauv sin zinx jienv yiem wuov deix gunv nzuonx ninh mbuo nyei biauv aqv. Hnangv naaic maaih 20000 I^saa^laa^en Mienh nyei baeng ziouc nzuonx ninh mbuo nyei biauv mi'aqv. Mv baac corc aengx zengc 10000 nyei baeng caux jienv Gi^nde^on yiem. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox Gi^nde^on, naaiv deix 10000 corc ba'laqc camv haic. Tin-Hungh cingx daaih lorz jauv tengx Gi^nde^on ginv longc 300 dauh baeng hnangv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, wuov deix Mi^ndien Mienh caux jienv Aa^maa^lekv Mienh za'gengh camv haic hnangv koiv-hlen nyei sai-ziou nor. Ninh mbuo yietc zungv mbenc jienv daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih caux jienv Gi^nde^on hnamv mangc gaax. Maiv gunv mbuo maiv buatc jiex ninh, mbuo maiv duqv yiem ninh wuov jaax lungh ndiev, mv baac mbuo daaih daaih yiem mbuo nyei m'nqorngv hnamv mangc gaax. Gi^nde^on nyei baeng jangx-jangx maaih 300 hnangv. Mv baac Mi^ndien Mienh nyei baeng caux Aa^maa^lekv nyei baeng za'gengh camv haic hnangv koiv-hlen nyei sai-ziou nor. Mbuo ziouc maiv hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex baeqv waanc, mbuo maiv hiuv. Se gorngv mbuo ei baamh mienh nyei m'zing, ei baamh mienh nyei qaqv nor, haaix dauh yaac hiuv duqv nyei, I^saa^laa^en Mienh zungv mborqv Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh maiv hingh. 300 dauh mienh caux ziex ziepc waanc nyei mienh mborqv jaax nor, maiv gunv haaix dauh ndongc haaix henv yaac baac, aav dangh maaih 100 lengh dauh mienh doix yietc dauh mienh mborqv hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor haih mborqv duqv hingh ndongc naaic camv nyei mienh? Mv baac naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong. Naaiv se mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh zoux nyei sic. Tin-Hungh yaac hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc haih zoux maux, zanc-zanc haih ceng-hlo nyei. Se gorngv Tin-Hungh bun ziex waanc I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv hingh Mi^ndien caux Aa^maa^lekv Mienh nor, I^saa^laa^en Mienh ziouc hungh hec nyei ceng-hlo zoux maux gorngv, Ov, naaiv se yie mbuo ganh nyei banh zeic, yie mbuo ganh nyei qaqv, yie mbuo ganh nyei cong-mengh mborqv hingh daaih, maiv zeiz Tin-Hungh tengx yie mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mbuox Gi^nde^on bun wuov deix nzuonx nzengc, kungx liouh 300 dauh caux ninh mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh nyei baeng caux Mi^ndien Mienh nyei baeng hnangv. Weic naaiv nqa'haav I^saa^laa^en Mienh maiv haih zoux maux, maiv haih ceng-hlo gorngv ninh mbuo ganh nyei banh zeic, Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv cing-ceng nyei buatc jienv mengh mengh nyei gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc tengx ninh mbuo mborqv hingh, se maiv zeiz ninh mbuo ganh nyei qaqv, maiv zeiz ninh mbuo ganh nyei banh zeic. Mienh muoz-doic aac, kungx I^saa^laa^en Mienh ganh haih ceng-hlo, kungx I^saa^laa^en Mienh ganh haih zoux maux hnangv. Mbuo nor maiv hnangv ninh mbuo nor haih zoux maux zeiz nyei fai? Feix duqv mbuo lomh nzoih haih gorngv zeiz nyei. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo yaac m'daaih zuiz-mienh hnangv ninh mbuo nor, mbuo yaac m'daaih maaih hnyouv haih ceng-hlo hnangv ninh mbuo wuov nor fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo zungv gauh waaic jiex I^saa^laa^en Mienh. Maaih ziex nyungc mbuo zungv zoux dorngc Tin-Hungh gauh camv jiex I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Zoux maux nyei jauv, ceng-hlo nyei jauv za'gengh benx yietc nyungc zuiz hlo nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc jangx jienv, maiv dungx zoux maux, maiv dungx ceng-hlo. Mv baac mbuo horpc zuqc zatv jienv mbuo ganh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, buangv Tin-Hungh nyei eix. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux Gi^nde^on nyei sienx fim. Maiv gunv Gi^nde^on ganh dorh jienv baeng camv gau mingh mborqv jaax, mv baac ninh ganh yaac gamh nziex ninh nyei win-wangv, Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh nyei. Mv baac dongh yietc norm dorngx longx haic nyei nyungc zeiv se dongh Gi^nde^on, maiv gunv ninh gamh nziex mv baac ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie hnamv daaih mbuo maaih ziex dauh mbuo yaac daamv faix nyei, gamh nziex nyei hnangv Gi^nde^on wuov nor. Maaih ziex nzunc mbuo jiex mingh jiex daaih, mingh naaiv mingh wuov weic fu-sux mbuo nyei Ziouv. Mbuo ganh nduqc dauh hnangv nor, mbuo yaac haiz daamv faix nyei. Mbuo ganh nduqc dauh hnangv nor, mbuo yaac haiz ndoqc nyei. Mbuo ganh nduqc dauh hnangv nor, mbuo yaac haiz maiv maaih qaqv. Ndongc haaix yaac se gorngv mbuo duqv dauh mbuo nyei doic caux jienv mbuo nor, mbuo gauh maaih qaqv, mbuo gauh maaih banh zeic juangc jienv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. M'daaih hnangv Tin-Hungh mbuox Gi^nde^on nor, Tin-Hungh gorngv mbuox Gi^nde^on, se gorngv meih ganh maiv bungx laangc, meih yaac gamh nziex maiv mingh nor, meih gunv mbuox meih nyei bou, Bu^laa, caux jienv meih mingh. Hnangv naaic Gi^nde^on za'gengh mbuox Bu^laa caux jienv ninh mingh aqv. Naaiv mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh yaac njaaux mbuo hnangv nor fih hnangv nyei. Maaih ziex nzunc mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo ganh nduqc dauh nor haiz ndoqc nyei, haiz mv maaih qaqv. Mv baac se gorngv mbuo aengx duqv dauh mbuo nyei doic caux jienv mingh nor, mbuo ziouc hungh heic nyei maaih qaqv nyei juangc jienv mingh aqv. Mbuo ih jaax nyei ziangh hoc lungh ndiev za'gengh waaic nyei, orqv nyei. Se gorngv mbuo mingh haaix ndau zoux gong fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo yaac maaih dauh doic caux jienv mbuo mingh nor, za'gengh longx haic. Se gorngv mbuo ganh nduqc dauh mingh naaiv mingh wuov, maaih ziex nyungc jauv haaix dauh hoic mbuo, maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, maaih ziex nyungc zuiz daaih nduov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac maaih deix mbuo nduqc dauh hnangv, mbuo yaac za'gengh oix zuqc mingh nyei. Doix zuqc mbuo nyei hmuangv doic yaac mv maaih haaix dauh haih caux mbuo mingh. Mbuo nyei jiu-baang doic yaac mv maaih haaix dauh haih caux mbuo mingh. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei gong za'gengh jienv haic, mbuo ziouc oix zuqc mingh aqv. Se gorngv doix zuqc hnangv naaiv nor, mbuo ziouc tov mbuo nyei jiu-baang doic dongh yiem biauv wuov deix daux gaux weic mbuo, yaac tov Tin-Hungh beu jienv mbuo, bun mbuo mingh maiv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, bun mbuo ndortv zuqc zuiz gu'nyuoz fai haih buangh ganh nyungc sic daaih nyauv mbuo. Mienh muoz-doic, da'faanh mbuo laengz muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, Tin-Hungh zungv zanc-zanc oix goux jienv mbuo. M'daaih hnangv Gi^nde^on naaic nor, ninh gamh nziex nyei, mv baac ninh mingh mborqv jaax nyei jauv, ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc tengx ninh haih duqv hingh jiex. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zoux nyungc-nyungc jauv, mbuo zoux nyungc-nyungc gong, mbuo da'yietv oix zuqc bangc Tin-Hungh. Jiex liuz naaic, mbuo cingx daaih haih bangc mbuo nyei a'nzaauc doic, mbuo nyei juangc zoux gong nyei doic, meih tengx yie tengx meih hnangv. Tin-Hungh yaac hiuv duqv nzengc mbuo mau nyei dorngx. Tin-Hungh yaac buatc nzengc mbuo mau nyei dorngx. Tin-Hungh yaac hiuv duqv hnangv haaix nor tengx mbuo haih henv jiez daaih. Tin-Hungh yaac hiuv duqv hnangv haaix nor tengx mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux daaih. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, Tin-Hungh buatc Gi^nde^on gamh nziex nyei. Tin-Hungh hiuv duqv Gi^nde^on maiv bungx laangc. Tin-Hungh ziouc mbuox Bu^laa caux jienv Gi^nde^on mingh. Ninh mbuo mingh taux Mi^ndien caux Aa^maa^lekv Mienh nyei mborqv jaax ciangv ga'hlen. Ninh mbuo haiz wuov dauh mienh gorngv nyei mbeix. Yaac haiz wuov dauh porv mengh mbeix nyei eix leiz ziouc tengx Gi^nde^on caux Bu^laa maaih qaqv henv faaux daaih, ziouc tengx ninh nyei sienx fim gauh wuonv, tengx ninh nyei qaqv gauh hlo, mangc jienv Tin-Hungh nyei gong borngz jienv zoux jienv mingh aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, maaih deix ziangh hoc mbuo sienx fim mau, maaih deix ziangh hoc mbuo sienx fim ndortv, maaih deix ziangh hoc mbuo haiz ndoqc, mbuo haiz nzauh, mbuo haiz gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo laengz ei jienv Tin-Hungh mbuox mbuo nyei waac zoux nor, Tin-Hungh zungv oix maaih jauv bun mbuo aengx sienx fim hlo daaih, henv daaih, tengx mbuo aengx jaa mangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux jienv mingh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo lomh nzoih haih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih zaah Gi^nde^on nyei maengc, yaac tengx mbuo lomh nzoih haih zuotc jienv Gi^nde^on nyei nyungc zeiv zoux. Weic zuqc mbuo jangx duqv daauh dangh Tin-Hungh ginv Gi^nde^on nyei ziangh hoc, Gi^nde^on yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei fingx se benx Maa^natv^se dongh faix jiex wuov fingx, yaac hiuv duqv ninh nyei die nyei douh zong yiem ninh nyei hmuangv doic ninh gauh dongh faix jiex wuov dauh. Se gorngv ei mbuo baamh mienh nor, daaih dongh gauh faix jiex nyei fingx, gauh faix jiex wuov dauh mienh, daaih gauh mv maaih qaqv, gauh mv maaih banh zeic aqv, zoux haaix nyungc yaac mv haih cuotv ndongc haaix aqv. Mv baac Gi^nde^on ninh maiv dingh naaic. Ninh sienx Tin-Hungh, ninh bangc Tin-Hungh tengx ninh. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh nyei waac zoux. Tin-Hungh ziouc bun ninh henv daaih, ninh zoux yietc dauh I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv, njoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh yiem Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo yaac maiv horpc zuqc zoux maux, maiv horpc zuqc gorngv maux, maiv horpc zuqc ceng-hlo. Mv baac mbuo ganh yaac maiv horpc zuqc zatv mbuo ganh, maiv horpc zuqc daanh mbuo ganh jiex ndaangc. Se gorngv Tin-Hungh zungv maiv zatv mbuo, maiv daanh mbuo, Tin-Hungh zungv oix bouh mbuo faaux nyei. Mv baac mbuo ganh aengx zatv mbuo ganh jiex ndaangc nor, mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo ganh zatv mbuo ganh, mbuo ganh daanh mbuo ganh jiex ndaangc nor, mbuo yaac haih zoux dorngc Tin-Hungh nyei. M'daaih hnangv Gi^nde^on nor, ninh maiv ceng-hlo, ninh maiv zoux maux, ninh yaac maiv zatv ninh ganh jiex ndaangc dongh horpc zuqc zatv nyei. Ninh ei Tin-Hungh zeix ninh daaih hnangv haaix nor, ninh ziouc ei wuov mingh aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh zeix yie daaih benx guei weih, yie daaih benx guei weih. Meih yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh zeix meih daaih, meih daaih benx meih ganh, meih mv haih benx ganh dauh. Meih mbuo maaih deix Tin-Hungh zeix meih mbuo daaih gauh ziangh duqv longx, gauh hlo, gauh hlang, gauh nzueic. Meih mbuo yaac maaih camv dauh nyei m'daaih hnangv yie nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx pou-tong nyei zoux gong nyanc hnaangx mienh hnangv. Maiv gunv mbuo hnangv haaix nor yaac baac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo yiem baamh mienh nyei nza'hmien maaih deix nziex baamh mienh buatc mbuo maiv zic haaix nyungc dongh zinh mbieqv. Mv baac mbuo dauh dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien za'gengh jaaix haic, zic zinh haic bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv, se gorngv mbuo ceng-hlo zoux maux nor, yaac maiv zic zinh aqv. Se gorngv mbuo daanh mbuo ganh jiex ndaangc nor, yaac maiv zic zinh aqv. Se weic zuqc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo jangx jienv Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx haaix dauh, mbuo m'daaih dongh wuov dauh. M'daaih hnangv Gi^nde^on nor, Tin-Hungh zeix ninh daaih benx yietc fingx I^saa^laa^en faix nyei mienh. Yiem ninh nyei die nyei douh zong yaac ninh benx dongh faix jiex wuov dauh. Mv baac weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv, ninh ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh nyei waac zoux, ninh ziouc zic zinh haic, jaaix haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv oc. Mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc maaih deix mbuo buangh ziex nyungc kouv nyei, aqc nyei, gamh nziex nyei jauv nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nor, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac ziouc zoux jienv mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, nyungc zeiv se dongh naaiv. Yie jangx taux yie sienx Tin-Hungh daaih jiez gorn daux gaux daauh nzunc za'gengh gamh nziex gau, haiz nyaiv gau. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh nyei, mbuo zoux jienv mingh, lauh deix mbuo ziouc guenx, mbuo ziouc maaih qaqv aqv. Yie hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh yaac hnangv yie nor fih hnangv nyei. Meih mbuo jiez gorn meih mbuo gamh nziex, mv baac ih zanc meih mbuo henv. Maaih deix Tin-Hungh paaiv mbuo dorh nzung daauh nzunc, mbuo yaac gamh nziex gau. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong, mbuo ziouc zoux jienv mingh, lauh deix mbuo ziouc henv daaih aqv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo jangx duqv mbuo nyei jiu-baang heuc mbuo zunh doz daauh nzunc wuov, mbuo yaac gamh nziex gau, sin zinx daaih hnyouv mbapv zietc nyei. Faaux wuov jiex zunh doz nyei dorngx mingh, gorngv waac yaac gorngv maiv cuotv, hnamv yaac hnamv maiv cuotv, ngaamv ngaamv ngutv ngutv nyei. Mv baac mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux jienv mingh, Tin-Hungh ziouc bun mbuo maaih qaqv maaih daamv zoux jienv mingh aqv. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, maiv gunv zoux haaix nyungc gong yaac baac, m'daaih hnangv Gi^nde^on nor, ninh jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh zungv gamh nziex nyei, mv baac Tin-Hungh bun qaqv ninh zoux jienv mingh, ninh ziouc henv. Yaac oix orn meih mbuo dauh dauh nyei hnyouv, meih mbuo jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong haaix nyungc yaac gamh nziex nyei. Mv baac tov ziangh jienv nyei Tin-Hungh bun qaqv bun cong-mengh meih mbuo maaih qaqv nyei zoux jienv mingh, lauh deix meih mbuo ziouc henv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong borqv jienv mingh oc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic dauh dauh koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Yie za'gengh zuov Giduc cuotv seix, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei zien sou horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faaux Ziouv Me^si^yaa. Mbuo Njoux Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen nduoqc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien nzauh yie fu-sux nyei jauv, zien nzauh yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie, yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien nzauh yie fu-sux nyei jauv, zien nzauh yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic ziouc zongh laanh caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang ziouc hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien nzauh yie fu-sux nyei jauv, zien nzauh yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh